rili hapus o'n Portugal eto. Fi'n bedwerydd mawn, fi. David! Efi podium cyntaf blwyddyn. Dipyn UCI points. Lovely. Bienvenue à France. Croeso I Ffrainc. Ia, croeso I ail gwpan y byd yn Labres, Ffrainc. Mae Ems wedi cyrraedd y bres. Di trefeilio yma ddo. Dyn crazy Austrian. Oedd y Morzine. A di registroi'r gwpan y byd. Dwi'n mynd i gyrraedd y trac prawn yma. A gwneud sy'n drafftio. Ond wedi dechrau'r trac. A mae'r boi Ffrainc yma yn pretty wacky dwi'n meddwl. Mae wedi design y trac fatha. Do na, i jyst gwneud jump massive yn dechrau. Apparently mae jyst yn flat out efo jumps dros rhwng tai a bethau crazy nhw, so pretty cool. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9. I gyd efo gilydd. 10, 11, jump 12. Da ni'n Ffrainc a maen nhw'n rhoi crazy Ffrainc design y trac ma. A gesiwch be mod i wneud. Ond mod i build y jump dros ty rhyw fwy. Dyma beth sy'n digwydd os ti'n ddim yn wneud yr ab ma. 4, 5, 6, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, jump o'r trac, rhif 25. Mae yna'n lot o jumps I trac. Ems yn gwneud yn siŵr fod pob darn o'r beic yn barod ar gyfer y ras gyn derfynol. Y beic yn barod, pob beth yn tight, peth yn spinio'n lyflu. Tiw allan bach, dyna I newid wan a just eistedd kit fi, just yn saicio'n hyn fyny yn y beth, dwi'n bod. Gan fod hon yn un o rasus am gwpan y byd, bydd Ems yn cystadlu yn erbyn 400 o'r beicwyr gorau, drwy fynd I lawr trac sy'n syrthio 300 medr a sy'n 1.2 kilomedr o hyd. Bydd angen iddo orffen yn yr wythdeg uchaf I gael y cyfle I rasio yn y ras derfynol. Dyma ni, Ems yn barod wrth y giat. Old habits die hard. Crash arall. O'n i'n reidio rhyw I dda, o'n i'n teimlo bob man arall. Dwi'n heitio crasio. Yn gymaint o gutting o beth. Yn anffodus I Ems, dydy o ddim wedi llwyddo I gael lle yn yr 80 uchaf. Felly, bydd o'n cael cystadlu yn y ras derfynol. Ond, tybed pwy fydd yn ennill cwpan y byd Labres, Ffrainc. So, mae cwpan y byd yn Labres drosodd a Steve Pete di ennill. A wrth nesaf, dwi'n mynd I Andorra, so ydri eto fan'na a gobeithio bydd yn y final. A neu'n dda. Cyn bo hir ar 15, bydd Ems yn cystadlu yn rhydydd cwpan y byd yn Andorra. Cofiwch wylio!